아이고, 사모님처럼 난 그렇게 안 찍어요. 나는 사진 작가예요. Very very peaceful lake, but and a very naughty lady Maria is sitting here. She's laughing. We just finished our breakfast. 요즘 봐, 왜 여기 와서 이러고 있어? 어? 너 왜 여기 와서 이러고 있니? 삐걱삐걱 거리는 거 새끼인가 보다. 그러니까 되게 좋은 거야, 마사지. 아, 그냥 갔다 와. 그럼 여기서만 놀아, 그럼. 어? 돌아와, 그냥.